Toling Mwtai Debaboli Festival no rwksawi tinini kaisa Debaboli Utsobni panda. O pandani sabhapati, hai khe o puja committee ni president, borom gwnang Biswa Kumar Debbarma, bono belai khe hambai. Tai oboni sate sate tinini o puja no charwi tisanani bagwi, hai khe mwchangrwi tisanani bagwi phai sokpaijak TTAADC ni Honorable CEM borom gwnang Purno Chandra Jamatia. Obo hai kheno phai manjak phaikha chini o local nini joto bai sinijak chini ex EM borom gwnang Chandrodoi Rupini. Obo hai kheno phai manjak phaijak chini oro Belbari RD block ni BAC chairman Ruken Debbarma. Obo hai kheno phai manjak chini Khumulwng West Zone ni Joint Chairman borom gwnang Bisrai Debbarma. Obo hai kheno phai manjak o puja committee nino secretary borom gwnang Dhirendra Debbarma. Obo hai kheno phai manjak Chengkhoro kamini ex Chaudhary borom gwnang Jagadish Debbarma, ex Paraphang borom gwnang Sunil Debbarma, tei o village nini chairman borom gwnang Naresh Debbarma, tei o puja committee ni o kamini oroni khoroksa puja committee ni chini, post le ang tamo tong samle borom gwnang Surendra Debbarma, tei puja committee ni o kamini joto sikla chalairok, volunteers o khatok tongnai joto takhuk tei bukhuksong, norokno kha kaham hamjakmung yapharo. Toling Mwtai, chwng tini chini o press rokni bisingni Toling Mwtaino ma sini rwnai. Asole kwbangma borok uansugo. Ano tini phaiphuru CM swng paio, Toling Mwtai bolte Toling tamo, mwtai tamo? Asole Toling mwtai ya. Je borok o kamini puila mwtai mannai, bo si Toling hwnwi bumung. Chamri kaphro bumung pharjagwi bono Toling hwnwi chwng khwnamani, chwraini simini khwnamani, bini ri chummani Toling gudai hai hwnwi, a borokni mung se Toling. Bo chamri kanai phano wngthang, tamo khe bono boi bini pangrong rok, bini bachwi chwng rok, omo hai khe Toling hwnwi pharma bagwi, o Toling se mwtai mano. Boni bagwi prai mwtai manmani tabuksak jora chini je hisabo sai manmani mote khe 178 bochor o mwtai aswk jora tei Toling mwtai kwcham. 1845 bisio puila o Toling mwtai je mannai bo manmani. Phiyaba obo hai khe puila o sak nangjaya, khuk nangjaya, wngte, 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 twrwk, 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 je manmani kok sabo, phiyaba oboni pore puila rogo omo hai khe aswk wngya. Wngte, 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 borok jomokte, jomokte. Obo hai kheno paimani pore hwnkhe tabuk tini phai sopaikha. Obo hai program kotor khlaio parani borok rok uansukmani Debaboli festival khaimani hwnkhe tini bai 42 bosor. 42 bosor romwi borok tini hai Debaboli hai khe Kali Puja no rwksawi obo hai program khlai tongmani. Continue no borok prottekta kunu bosoro bad diya oina 42 bosor wngwi tongkha. Phiyaba ang obo kaisa pogwi thangkha, borok dangani bosoro khwlana khlaijak kamo abo ang bisaswk miss rok ang siliya. Tamo khe khlaijakmano tong kunu miss kwrwi. Dangao bo borok dangani bosoro bo khlai kani yang sao. 42 bosor khlaina thangtani tangwi obo Toling mwtaio tamni bagwi borok phai, tamni bagwi Toling mwtai aswk. Bororokni jotto bororok bai Toling mwtai tamni bagwi sinijak, sai manjak hwnkhe, agi chwng chwrai phuruni simi chini nana dabura song hoite chwng arambo khlaiwi kusung kusung jeta phai mani oro chwng. Oroni jeta chini pujari puila o khainai bono khe chwng bumung khe masa maliya, jeta pujari hingke chwng se sini chwng. Chwng jetha o bai khe nung aboni sa chwng sinman chini swkang khe thago chong tongo. Thago chong khe chwng aswk bumung rok sai maliya. Mane o je mwtai pusinai rokni Ram Mohan da tamjani hwnmani abo, obo hai kheno borok aswk jora tei o mwtaino rwksai aswk bosor khlai tongmani. Toling mwtai tangwi omo hai Kali Puja festival khlaijak hwnkhe oro jara Hindu bisasirok, Hindu bisasirok nukhung chanani bagwi haya khe kwbangma borok sak hamya wngthung, kwbangma borokni kwbangma jibono problem tongkha hwnkhe life o onek kichu borokni life o onek kichu problem phaio. O problem ni muk tongnani bagwi hwnkhe tai kunu kwrwi agini chini bororok. Nahoile Toling mwtai, second hwnkhe Udaipur. Hai kheno chakri mannani phano wngthung, porikha rwi madhyamik pass wngnani phano wngthung, kheto o nukhung bosoni haya khe bihik bwsa bai nukhungo santi khlainani, kaham kwrwng tongnani phano wngthung, haya khe tai kaisa family bai, tai kaisa bai, tai kaisa para walai phano tongdi, bihik bwsa kwthaya phano wngwi tongdi, bebak nono agio o Toling mwtaino manus khlai kha hwnkhe bono sak kha hwnkhe chini bororok phol manwi obo bongni jeta je sak manwi no bongni supung rwjagwi obo hai kheno bororok kebo pharuk bai, kebo takhum bai, kebo pun bai, obo hai khe boli rwui continue, continue aswk bosorni bororok, bororokni o mwtaini bisingtwi, o Toling mwtaini bisingtwi borokni success wngwi tongmani ba bongni pholimani chwng sai mano. Oboni bagwino Toling mwtaino chwng agi taibo sai mano, chwng chwrai phuru rogo oro mama phaimani. Aphuru khe kisa taisa jaga bo kuar, jaga kotor, tabuk khe bororok nok tangkha bo taisa kesep laikha. O jorao gai hai khe chini jatra hwnwi jeta chini, bishes khai jara Jamatia rok, mwsanai rok to borok. Oro mani si khlaiwi bong jatra success wngkha hwnkhe oro borok bina puisai borok nijinno chanani, nwngnani, tongnani bebakno borokno tubui phaiwi jat bongni mani si khaiman puron wngna bagwino o jagao bororokno puila oro phaiwi bongni jatra ha kari asa porjonto borok keno kunu jagao thangwi yachagwi borokni jatra rok udbodon khaya ba bongni jatra kubun jaga rok mwsajakya. Omo swkang borok rokni bisas chate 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 prai tabuk sak jora 178 bosor continue choli borok rokni tini upokar mamani tongo. Tabuk chwng bo muitu mano, tabuk ang Khristan wng phano jeta chwrai rogo chini ma baba chwng o Toling mwtaio mani se khaio chini bagwi kaham kwrwng tongnani, hai khe chwngno kunu kisu apod bipod ni mukto khainani bagwi obo hai khe mani se khlaina chwngno par khaimano muitu mano. Boni bagwi ang tini obono koi nangnai, Toling mwtai aswk khe bororokni favorite, aswk kaham wngwi tongmani jorabo ang jara tinini o puja committee rokno obo bo kaisa koinan muchungo. Aswk bosor prai tabuksak jora 42 bosor jora continue program khlai tongna tonglaimani. Phiyaba abono ang muchungmani tei kisa chwng revive ma khainai. Ang prai bosorono phaiwi oro ang to continue no Toling mwtai o, mane Kali puja wngmani dino Toling o, omo hai debo boli wngmani dino hwnkhe joto invite phano rwdi, ang kunu jaga o thangya, oino jaga o doti thangwi phai phano ang oro tong phano, jesa jesa khe phano chwraini simi tongmani bagwi ang oro manjak phaio. Boni bagwi ang obono koina muchungo, chwng program ako joto khlaio thik tongo hwnphano, je somoyo chini narwai rokno kotor kotor rokno khobor laijago, program no tubui program o kok swnamnani bagwi, phiya bo o jorao hwnkhe program o kisa chini borok kom nukjago. O jagao jara phaina muchungnai ba bongni kok sana muchungnai, aphuru khe bongni bwkhao kisa hailalang hai ma tongo. Chwng saro tongwi hor thuroro borok banano hwnwi chwng phano. Phiya ba o jorao taibo kisa chwng revive khlaiwi tamo khlaiman, tamo khe pandano taibo bwskangni simi chwng tisai twlangman, abo chwng ma chai tonglangnai. Program jara arrange khainai rok bagwi bo puilani bongni thik ma tongnai, program khaina bongni kaisa program chart ma swnamnai, aswk time o amtwi program, aswk time o amtwi program, bo hai khe kaisa chini program chart swnamwi final khlai khe abo time to time narwgwi mankha khe chwng kom se kom o area ni borok rok no bo o jora o le chini borok phaiya joto borok phano chwng jara puja committee phano oro ma tongnai. Obo hai kheno sawi je somoyo chini narwai rok, nograi rok phai tong borok khe abono bo chwng taibo borokno kaham khlaiwi bongni je pujani borokni somosto bongni je arrange khaijak tongmani taibo kaham khe phunugwi twlang thang khe taibo bwskango chwng o Toling mwtaino bwskango abogwi twlang mannai. Taibo chwng o mwtaini bisingtwino bororokni thani taibo bisas tubunani moto chwng khlai mannai hwnwi ang jotono o puja committee rokno kwcharo. Phiya ba ang o kokno sana muchungo, tinini o Toling mwtaio jara phainairok oro kwbangma jagani borok phaio. Ayang Udaipurni pore khe obo tabuksa jora Tripura o, Tripura second hwnwi je tabuk Debaboli palaijak tongmani. Debaboli kaisa pohor tubumani sal, o Debaboli andarno mechenwi pohor tubui phaimani o salno chwng jotono khabai khukbai lamsogo, jotono kaham kwrwng tongdi. Oboni bisingtwino jara je oro phainairok, norokno bo ang koinai, bishes khaiwi norok tongthokdi, enjoy khaidi hwnphano. Phiyaba nokni langma, nokni dereya twi, dera korok kwrwi twi khlaiwi oro norok enjoy khaidi. Tamni bagwi hwnkhai miya uskango chwng saimano khoroktham chini o Jirania under o simi bike accident wngwi thwikha. Oboni bagwi police rok belai khe mane strong podokhep naharjak je bike helmet kwrwi chalokhe borok sao kagoj kwrwino chwng excuse khlainai, phiyaba je jagao bwskango chaloknai tai uklogo jodi kanai, bo jodi helmet sara jodi khlai khe borokno chwng tabuk excuse khaijakya hwnwi borok obo hai kheno saklai tongo. Tamni bagwi hwnkhe helmet jodi tongkha hwnkhe bike bai bike, scooty bai bike thutaimarok chwng o jagao bini jibon le ma rwkhamo. Oboni bagwino police rok kora yapri najak, jara chwng oro jonoprotinidhi wngwi jara je tongnairok borok bai jogajog khlaiwi tini ang o Toling mwtaini bisingo joto sikla chalairokno scooty bike chaloknai gari no bade nono gari bai uphar nokni sep na takai bike bebohar ma khainai. O jagao taibo khlai tongo, tabuk chwrairok jeta o cycle chalok kha khe borok start khe tam je bisi khlai awas wngjaknai ja. Abo borok thepaina phang khe tini se khwnao thanao. Borok abono mikar mikar o twlangwi abono khulogwi tongo. Abo awas wngyani borok abono mikar mikar o twlangwi abono khulogwi tongo. Abo awas wngyani bagwi awas kom khe khlai bai khlai tongo. Oboni bagwi koyo jotto chwrairok alert ma tongnai, dera korok kwrwi twi khlai ma tongnai. Jodi kebo jodi oro chuak nungwi haya khe hamya jatiyo nisa jatiyo jodi manjagwi tong hwnkhe chwng police no, puja committee no bo sanai, police rok no bo sanai, borokni strong decision bai borokno chwng phiyoknai. Hai khe jodi omo hai puja boli no disturb khainani borok hamya sitra gwdalnani jodi chesta khakai, chwng direct police no inform khaiwi borokno chwng yapharwi rohornai. Bini khoroksani dara tei bini kaisa kwnwini dara tei o chini omo hai kotor program bosor bosor romwi aswk jora bosor bosor romwi khlai tongmani pora o program no chwng deranani naiglak. Boni bagwi puja committee rokno koinai tiyar tongdi, kunu kisa dera kangkai oboni bagwi chwng norokno chwng jotesto sohojogita kharnai. Esa ang oroni local hisabwi haikhe chini CM oro ganano tongo, jotto netarok chwng orono ganano tongo, jotto ta mansak o area no santi narwknani omo hai festival no kaham khlaiwi tisai twlangnani bagwi jotesto norokno sohojogita khlainani. Tai waisa Happy Deepavali ni bisingtwi kha kaham hamjakmung yapharwi ani kisa kok samani bwswkno jotono hambai, jotono khulumbaikha.